masabera churin open 4 kan lo tanga GTA 5 Windows browse chun GTA 5 folder kan click nga select folder kan tia continue zel me hi jo GTA 5 mo se har lu tuk lawa ti full ero chunin a file jong jong che thei ri wangin backup pin nge tur ni tuna chunin tian lo lang pa ni tools kan lo tanga masabera chunin ASI manager tools ASI manager kiki kan install fek doni patum kian allow edit mode tila yes tilenga camera chu pai mo tuk lo na kan mod kan da na folder kan load doni ti hau zong zong hi ka mods download chu ni pakate ting kan ting a tren hi script hook hi poi mo masabera script hook hi kan tiang GTA folder chunga GTA 5 folder chunga kan extract to pang okay traffic density lam nia mod om na danga mod ka da na mod ya chun hai chu ELS county police car mod vel ni ka da do ri lo ni ki chan tuna chun LSPD FR mods ber kema do tak khel do ai chu police ni na sorry police ran thei na mods ber khani GTA 5 folder khai select okay lenga install to pang instruction kha chu theya ma se instruction kha injali pa ya har lo ke komut to hobi har lo le zola khan zawa headline ka lu tanga next show license click on then second thum ha torania accept do it for me ti to kan me hi chu sam bra chuan okay ni chun china mi ka ni extract to thawa hi chu petrol fuel script petrol azau ve theya petrol station a petrol te thun ve ngai ni
pin interior hi chu i then khat lu theina ka ni mai DDR5 ti ta ba hanin extract le top ma script chunga le thun traffic police hi chu motor tlan chakte zuroi motor khalte khatiang man theina khami plugin amot khani GTA5 folder paste le top khani mai petrol station chu lakina kan tiang petrol station le ma ang ve do lek khan mai FBI motor hon ta ka chu heti ta ki kan boy thin akania san chu a file pa nga ya kan lo replace top thin pa ania ka chu kati dan hi lo ven ula update RPF common data domon ti chu sol pal ni ko close common download liang close don't show this message again ti ko dila close kiki kan paste to pang so edit mode potin yes tinga chunki mode folder a lom thenan copy to mods folder kiti kati khenin antenna file te po khalo chepalta se mod folder mi kan delete mai nga chonin original file mi hi kan copy le mai thei visual settings ka zuk jack ta hi chu update RPF 64 texture sa ani 64 texture graphics YTD ti zuk jack khak len mai chu LED kan vehicle ten bang velan chuna alan dan turani kating kan kiting do ken LED le halogen omta LED hi prefer do zoga ke chu nakha chu nang mani do in mang thei ni chu torchlight ken thei na khanita GTA5 folder chunga paste top ni mai hei chu limit adjuster hei chu ka sai fi thiam che lo poimo ani mai hei chu realistic patch on and kina OVI mangin kan install lang pingan plugin hi chu computer plus plugin ang hi chu GTA5 folder chunga paste top sa kan mai computer plus chu police car kan chuana kan mi man te emo ID kan dil te documents car documents autte a check ve theini audio to na chon
bao UP mod UP install mà chun đã thấy lộ thấy rỉ lâu đoạn này cái đầu bưu trên đầu lớp tuần nó sẽ thêm đơn nè bảo GTA 5 folder so itu kan mai traffic density dan turjo mocha update RPF data command data mocha update RPF command data takanin again configuration ka tlakan ni may replace top laptop man may GTA 5 folder abak script full kazu full niya chilang say full alak thay ito trunk up ani chun OVI ho ka tools package installer akan lo tanga mod OVI ka extract to sanya ki chu INB series atiang tu ko timai chu sai thin da version ka mods folder a dange ngi sil torani tikin I install to pa install zo closely to pani ba tools package installer abok cái tiếng khoanito vek này OVI file ho hi download tur link ka kon lo enanga kamot anga mod video ni pon chuanin ki tiang lo chi endin nan tsunami mod emo engmo dang po thian loi nei chuanin min lo zot ula ka thiam ani chuanin lo pui zel chu ko tum tiang khang kha ni shi mai se tu la chuanin ka tiang do vek kha ni har to lo ai nang do vek ani OVI setup ho ka chu thinking kan do ang dinan zana brighter nights tiang te OVI file om dia car mod por vi se OVI kien om thawa file ang kien khatianga install ka all sambi le zolani kelang kan tak se tangkai pui na ilo nei ve nge pe sai me